Bore da, a chroeso i'n gwasanaeth y bore yma. Da ni wedi cyrraedd Sul y Dioddefaint. Gai tynnu sylw at y noddiadau yn y cefn. Sori, mae gennym ni'r taflen anghywir. Jyst rhai pethau yn y cefn. Nos Feche sy'n dŵad, mae'r astudiaeth yn ail ddechrau, cofiad y gyfamod byth. Felly byddwn ni'n siarad am James unwaith eto, ac mae'r manylion Zoom yno i chi ymuno â ni ar nos Fawrth, ac mae Josie yn arwain y sesiwn yma. Wedyn, mae'r datganiadau cerdd yn parhau am chwarter wedi 1 pnawn dydd Iau, ac mae gennym ni Angharad Hugh y wythnos yma. Echo Church, fel da chi'n gweld, mae Anya yn arwain Eco Church, ac os gennych chi rhywbeth i siarad â hi am Eco Church, croeso i chi wneud hynny. Ac wrth gwrs, mae'r wythnos fawr yn nesau, ac mae gennym ni lot o bethau dros yr wythnos. Felly, os fedrwch chi ymunwch â ni yma yn ystod yr wythnos, a mae yna rhestr yno o bethau sy'n mynd ymlaen. Anfon dy oleuni a thwirionedd, bydded iddynt fy arwain. Yn enw'r Tad a'r Mab a'r Ysbryd Glân. Amen. Gras a thangnefedd a fo gyda chwi. Anfon dy oleuni a thwirionedd, bydded iddynt fy arwain. Gan gynnull i ddathlu y Cymun Bendigaid y gogonion tyddiw, yn baratong gan gyffesu ein pechodau. Rhag ein camweddau a phob dregioni, rhag oferedd a chemthygen, rhag casineb a malais. Dad nefol, gwared ni. Rhag gafael chwant a chynildeb celwydd, rhag calon galed, rhag bopeth anestrona. Dad nefol, gwared ni. Yn ein amharodrwydd y gydnabod ein gwerth,
yn chreiddio ein calonnau a llafn dygariad. Dad nefol, gwared ni. Yn nyddiau ein tristwch, yn oriau ein poen, yn awr ein marw. Dad nefol, gwared ni. Trwy dy ddioddefaint ath farw ar y groes, trwy dy gladddedigaeth ath orffwys yn y bedd, trwy dy atgyfodiad gogneddus. Dad nefol, gwared ni. Trwy lwbrau dy ddwythineb, trwy wired i ferch, trwy goff Crist. Dad nefol, gwared ni. Dad nefol, Yr ydym wedi pechu ar feddwl gair a gweithred, a heb wneud ar hyn a ddylem. Mae'n wir ddrwg gennym, ac yr ydym o ddifrif ned i farhau. Mwyn dy fab Iesu Grist a fi farw drosom, mae ddeia i ni'r cwbl aeth heibio, ac arwain ni yn ei ffordd ef i gerdded fel plant y goleuni. Amen. Yr holl alluog ddiw, a drygar haw wrthych, maddau eich chwi, a chryddhau o bechod, a'ch cadw yn y bywyd tragwyddol. Amen. Gweddiwn. O Dduw, a ddatguddiaist fawredd uniganedig fab ar y mynydd sanctaidd cyn ei ddioddefaint, dyro i ni dyweision gael canfod ei ogoniant anerthu i ddwyn ei groes, trwy'r un Iesu Grist ein gwaredwr. Amen.
Darlleniad o ail lythyr yr apostol Paul at y Corinthiaid. Garedigion, nid ein pregethu ein hunain yr ydym, ond Iesu Grist yn sanct Duw, a ninnau yn weision i chwi mwyn Iesu. Oherwydd y Duw a ddywedodd, llewyrched goleini o'r tywyllwch, a lywyrchodd yn ein calonau i roi i ni oleini'r wybodaeth am ogoniant Duw yn wyneb Iesu Grist. Ond y mae'r trysor hwn gennym mewn llestri pridd, i ddangos mai eiddo Duw yw'r gallu tra rhagorol ac nid eiddom ni. Ym mhob peth yr ydym yn cael ein gorthrymu, ond nid ein llethu, ein bwrw i ansicrwydd, ond nid i anobaith, ein herlyd, ond nid ein gadael yn amddifad, ein taro i lawr, ond nid ein denistrio. Yr ydym bob amser yn dwyn gyda ni yn ein corff farwolaeth Iesu, mwyn i fywyd Iesu hefyd gael ei ddwyn i'r amlwg yn ein corff ni. Oherwydd yr ydym ni, a ninnau'n fyw, yn cael ein traddodi yn wastad i farwolaeth mwyn Iesu, i fywyd Iesu hefyd gael ei ddwyn i'r amlwg yn ein cnawd marwol ni. Clywch air bywyd i'n byd. Gras a thangnefydd a fo gyda chwi. A gadw di yn cariad Crist. Gwrandewch yr Efengl Sanctaidd yn ôl Sant Matthew. Goniad i ti o Grist. Bryd hynny, dechreuodd Iesu ddangos i'w ddisgyblion fod yn rhaid iddo fynd i Jerusalem. A dioddef llawer gan yr heneriad a'r prif offeriaid a'r ysgrifenyddion, a'i ladd ar trydydd dydd ei gyfodi. A cymerodd Pedr ef a dechrau ei gyrryddu gan ddweud, na ato Duw, ni chaiff hyn ddigwydd i ti. Troes yntai, a dywedodd wrth Pedr, dos ymaith o'm golwg Satan, mae'n tramgwydd ydwyd i mi, oherwydd nid ar bethau Duw y mae dyfryd ond ar bethau dynol. Yna dywedodd Iesu wrth ei ddisgyblion, os mynd neb ddod ar fy oli, rhaid iddynt ymwadu a chwi ei hunain a chodi y crwys am canlyn i. Oherwydd pwy bynnag a fy'n gadw ei bywyd, fe'i cyll, ond pwy bynnag a gyll ei bywyd ar fy mwyn i, fe'i caiff. Pa elw a gaiff rhywun os ennill y holl fyd a ffofedi ei bywyd? Neu beth ryd rhywun yn gyfnewid am ei bywyd? Oherwydd y mae mab y dyn, a ddyfod yn gogoniant ei dad gyda'i angylion, ac yna fe dal i bob un yn ôl ei hymddygiad. Yn wir, rwy'n dweud wrthych, y mae rhai o'r sawl sy'n sefyll yma na phroffant flas marwolaeth, nes iddynt weld mab y dyn yn dyfod yn ei dernas. Ymhen 6 diwrnod, dyma Iesu'n cymryd Pedr ac Iago ac Ioan,
ei phrawd yn mynd â chwi i fynydd uchel o'r nellti. A gweddnewidwyd ef yn ei gwydd chwi, a disgleriodd ei wyneb fel y haul, ac aeth ei ddillad yn wyn fel y goleuni. A dyma Moses ac Elias yn ymddangos iddynt, yn ymddiddian ag ef. A dywedodd Pedr wrth Iesu, "Yma'n dda ein bod ni yma, os mynnu, gwnaf yma 2 pabell, un i ti ac un i Moses ac un i Elias." Tra oedd ef yn dal i siarad, dyma gwmwl golau yn cysgodi drostynt, a llais o'r cwmwl yn dweud, "Hwn yw fy mab, yr anwylid." Ynddo ef yr oedd yn ymhyfrydu, gwrandewch arno. A phan glywodd y ddisgyblion hi'n syrthiasant ar ei chwynebau, achydiodd ofyn mawr ynddynt. Daeth Iesu atynt a chyffrwyrdd a chwi gan ddweud, "Codwch a pheidiwch ac ofni." Ac wedi edrych y fyny ni welsant neb, ond Iesu'n unig. Dyma y fengl ein gwaredol. Glorious is he, O Christ. Yn enw'r Tad a'r Mab a'r Ysbryd Glân. Amen. Y thîm i heddiw ydy fe'i croeshoelwyd drosom. O be mae hyn yn ei olygu? Ydy hyn yn meddwl bod Iesu wedi aberthu ei hun dros ni? Wel, yndi mae. Ac mi nath. Mae Iesu'n dweud wrth ei ddisgyblion bod rhaid iddo fynd i Jerusalem i gwblhau ei genhadaeth diwiol, i safio y byd wrth farw ar y groes. Pysgotwr oedd Pedr ac roedd yn credu Iesu, ond roedd yn ffindio fo'n anodd i ddeall beth oedd y gwir bwrpas i genhadaeth Iesu. Roedd y rhaid iddo fynd i Jerusalem a diodda yr henaduriaid a'r prif offeiriad a'r ysgrifenyddion. Roedd i gael ei ladd ac ar y trydydd dydd ei atgyfodi. Cyryddu wnaeth Pedr. Wneith hyn beth ddigwydd i ti, fy arglwydd? Atebodd Iesu gan ddweud, "Dos ymaith o'n golwg, Satan. Tangwydd ydwyt ti mi, oherwydd nid ar bethau Duw y mae dy fryd, ond am bethau dynol." Roedd Pedr yn teimlo yn gyfrifol. Roedd o'n teimlo dyla sicrhau fod cenhadaeth Iesu yn llwyddiant. Roedd Pedr yn meddwl ei fod yn ddyletswydd iddo gyryddu Iesu. Ond fe roddodd Iesu fe yn ei le. Yn wir, lle Pedr oedd i fod tu ôl i Iesu fel dilynwr. A dyma'r rhan y dylen ni ei chwarae. Mae'r diafol yn trio ein denu oddi wrth ffordd Duw, a mae Pedr yn hefyd yn anffodus. Mae'r diafol yn rhoi traps ar ein llwybrau. Mae o'n smart iawn, ac mae'n gwybod pa bryd mae'r amser i drapio.
Yn lle Pedr, dywedodd Iesu wrtho na fo oedd craig y buasai'r eglwys yn cael ei adeiladu ar. Roedd Pedr druan isio i Iesu ddilyn y lôn fawr esmwyth a byw bywyd bydol sydd yn arwain at farwolaeth a phechod. Ond roedd Iesu'n gwybod bod rhaid iddo drafeilio ar hyd y lôn cul a cras o fywyd gyda Duw. A dyna'r un lôn y dyla ni gerdded fel Cristnogion hefyd pob dydd. Fe ddisgynnodd Pedr druan i'r trap y diafol a cael ei demtio. Roedd rhaid i Iesu weithio'n sydyn i droi meddwl Pedr. Ein ffocws ni yw i fod ar Dduw ac fe ddyla'n ofyn wrth Dduw i ddangos i ni y ffordd perffaith i Dduw. Mae Duw yn gwybod beth yw'r cynllun a beth yw'r amllenelu o'n bywyd. Mi fedra ni ymddired yno wrth ei fod yn gwybod yn union beth yw ein dyfodol. Roedd Iesu yn gwybod bod rhaid iddo ddilyn y lôn ac y buasai'n ei ddilyn i'r groes. Roedd Iesu'n annog i'w ddilynwyr i fod yn barod i dalu y pris a diodda y canlyniad. Rydyn ni fel dilynwyr Iesu yn gorfod aberthu ein diddordebau ni mwyn gwasanaethu Iesu. Be dyn ni isio? Beth yw ein gôl ni mewn bywyd? Os da ni isio bywyd tragwyddol, fe rhaid anghofio beth da ni isio. A pan da ni yn gwneud hyn, fe gan bwrpas Duw o roi bywyd yn ein bywyd ni. Cynheliodd Iesu ei ddisgyblion i garu a i wneud gwaith da wrth iddo atgoffa nhw o un peth. Y buasai fe, Iesu, yn dod yn ôl un diwrnod a buasant yn cael gwobr am fod yn weision ffyddlon. Tydi hyn ddim yn hawdd i ddeall. Mae tyfiant ysbrydol yn cymeryd ei le yn slo bach. Mae'n cymeryd oes. A hyd yn oed, pan da ni'n cyrraedd diwedd y siwrne, tyda ni ddim yn dallt yn iawn. Fel esiampl, fe ddywedodd Iesu wrth ei ddisgyblion yn aml ei fod am ddiodda a beth oedden ni ddisgwyl yn Jerusalem. Ond toedden nhw ddim yn deall. Am nad oedd yr ysbryd glân wedi dod. Roeddynt yn ddall i bethau tragwyddol Duw. Ond pan welon nhw Iesu yn atgyfodi, roeddynt wedyn yn gwybod na fo oedd ein gwaredwr. Mae gair Duw bob tro yn ffrwythlon ar yr amser iawn. Bob tro da ni'n diodda'n rhyw ffordd neu gilydd wrth adnabod Iesu, da ni yn cymeryd y groes i fyny. Tydi beryg croes ddim bob tro yn erledigaeth. Lasai fod yn golygu gwadu peth da, peth da ni isio fwyaf mwyn gallu gwneud ewyllus Duw. Pan da ni yn ufuddhau Duw, da ni'n rhoi ein hunan yn ei le i gael bendith. Mi fedran wedyn godi ein croes gan wybod bod Duw yna gyda ni. Pan ddywedodd Iesu, mae heini sydd eisiau safio ei bywydau, na nhw golli ei bywydau. Mae ein bywyd ni yn llawn o bobl sydd wedi gwerthu ei enaid, wrth iwsio pethau fel pres, alcohol a cyffuria. Mae lot yn iwsio hein i gael hapusrwydd
a mae hynna'n drist ac yn siomedig. Gyda Duw, mae ffordd arall. Trwy Iesu ddiodd a marw ar y groes a'i atgyfodi, mae Iesu'n safio ni wrth ddangos y ffordd i ni, i fywyd gyda maddeuant Duw. Mae cariad a gras yn cael ei roed gyda chi am ond a dim rhaff yn cydio. Mae Duw yn rhoi y cyfle i ni fyw bywyd. Mae Iesu'n ein safio wrth farw, ac unwaith ac am byth mae'r power o bechod yn cael ei ddinistro. Toes gan pechod ddim grip marwol arnom. Mae Iesu'n dweud y buasau Duw yn maddau ni gyd os buasant y gyfadda i bechod. Mae Iesu'n gwneud i ni ddeall na ni ydy'r creadurion mwyaf gwerthfawr y greadigaeth. Creadurion sydd werth marw drostynt. Da ni angen cerdded hefo Iesu ar y ffordd o ddaioni. Os ydy'n bywyd ni yn bwysicach na ei ffydd, bydd ein bywyd drosodd. Os ydy'n ffydd yn bwysicach i ni, fydd ein bywyd yn cael ei wobrio yn y bywyd tragwyddol. Mae ein bywyd Cristnogol yn gofyn i aberthu llawer, achos da ni fod fel Iesu, dim eiddo, rhoid eraill yn gyntaf, a i ddiddod hyd yn ôl at farwolaeth. Mae Iesu yn ei wneud yn glir bod ni angen dangos ein ffydd mewn gweithredau da. Wneith ein croes ni ddim gorffan gyda ni yn marw, ond fe all nhw fynd at erledigaeth. Mae stori Pedr yn atgoffa ni dim un digwyddiad yn unig sydd yn gwneud bywyd. Fe wnawn ddisgyn fwy nag unwaith. Y codi sydd yn bwysig, a byddant yn blentyn i Dduw. Mae dŵr ein bedydd dal yn byblo tu fewn i ni, ac mae'n helpu ni i gonffesu gyda Pedr na Iesu yw mab Duw. Ac mwyn ni, fe gafodd ei groesoelio. Amen. Ar y cyd, gadewch i ni gadarnhau ein ffydd. Rwyf yn credu ac yn ymddiried yn niw dad, a greodd popeth sydd. Rwyf yn credu ac yn ymddiried yn ei fab Iesu Grist, a brynodd yn ôl rhyw. Rwyf yn credu ac yn ymddiried yn ei ysbryd glân, sy'n rhoi bywyd i bobl ddiw. Rwyf yn credu ac yn ymddiried yn un Duw, Dad, Mab ac Ysbryd Glân. Amen. Gyda'n holl galon a'n holl feddwl, gweddiwn ar Dduw. Dduw holl gyfeithog, llenwa at ysbryd gorff Crist, yr eglwys. Tywysa Andrew, ein hysgob ac archesgob Cymru, a David, darparesgob Benlli. Yr oeddynt gyda ni hiraeth i godi croes Crist ac i ymgyffred ei gogoniant dirgel. O Dduw, yn dy drigaredd. Dduw holl gyfeithog, cryfha'r rhai yn ein plith sy'n paratoi ar gyfer bedydd a bedydd esgob. Dysg iddynt beth mae'n ei olygu i farw ac chyfodi gyda Christ. A'i paratoi i dderbyn anadl ei ysbryd. O Dduw, yn dy drigaredd, gwrando ein gweddi. Dduw holl gyfeithog,
Edrych yn dy drigaredd ar y byd a geraist gymaint, nes anfon dy fab i'w garu i'r eithaf. Cydd dan gysgod dy adain, bobl ddioddefus Wcrain, Haiti, Gaza ac Israel. O Dduw, yn dy drigaredd, gwrando ein gweddi. Dduw holl gyfeithog, dŵg dan nefedd trwy glwyfau Crist i bawb dan wrthrwm a fiechyd, gofid neu boen. Hyd y medrent trwy Dioddefaint Crist adnabod ei hiachawdwriaeth. O'n cymuned ni, gweddiwn yn ôl eu henw dros James Guy, Callum James, Aubrey Jones, Gordon Dean, Jan Roberts, John Parry Jones, Larry Davis, John Davis, Barbara Watson, Marie, Carol Tollett, Penny Jones, Joy Levine o Ffeiriad, John Watkin Jones a Bill Lovelock. O Dduw, yn dy drigaredd, Dduw holl gyfeithog, dal yn dy goflaid, bawb sydd wedi rhodio ffyrdd sancteiddrwydd ac sydd wedi gadael y byd hwn yn dy gyfeillgarwch. Gweddiwn arnat dros y diweddar yma dawedig sy'n hysbys i ni, gan weddio yn ôl eu henw dros Steve Zachary, Phil Acton, Jean Ada, Ron Biggins, John Pickens, Susan Thompson, Ieuan Parry, Mike Lorenz a James Whitbourne. A thros yr rhai, cedwir ei gwyl goffar dyddiau hyn yn ei plith Betty Hall a Gwyndaf Booth. Gorffwys tragwyddol dyro iddynt o Dduw, a llewyrched goleuni gwastadol arnynt, gorffwysed hwy mewn tangnefedd a chyfodi mewn gogoniant, gan osod wrth bwrdd yr allor ein hynbiliau tros ym ein hunain a phawb yr ydym wedi cymeradwyo i ofal Duw, ac yng nghwmni Mair Mam Duw, Padrig, Joseph a holl saint Enlli, a chwythan gyfeillion i Grist, cydweddion. Dad Tregarog, derbyn y gweddiau hyn, mwyn dy fab, ein gwaredwr Iesu Grist. Amen.
Deion i'r fangre hon ar bara sy'n gynhaliaeth. Deion i'r fangre hon ar gwyn sy'n mwyneiddio. Gras a thangnefedd a fo gyda chwi. Dychefwch eich calonnau. Diolchwn i'r arglwydd ein Duw. Iawn yn wir, ein dyletswydd a'n llawenydd bob amser ac ym mhob lle yw diolch i ti, Dad sanctaidd, holl alluog a byth ddiwiol ddiw, trwy Iesu Grist ein harglwydd. A'i darostyngodd ei hun ar wedd y ddynoliaeth, gan fod yn ifydd hyd angau, ia angau ar groes. Fe ddechafwyd oddi ar y ddeiar fel y tynnau bawb ato ef ei hun. Felly gyda llir angylion a holl cwmbeini'r nef, cyhoedd yn ogoniant enw ac ymuno a hwy yn ei hemyn di-derfyn o fawl. Pob moliant a diolch i ti, y gwir a'r bywiol ddiw, creu'r pob peth droddo'r bywyd. Lluniais ni a dy ddelo dy hun, ond yr ydym ni wedi difwyno ddelo honno, a syrthio'n bryn o thogoniant. Rhoddwn diolch i ti am anfon dy fab i rhannu ein bywyd ni. Fe hildiais ti farwolaeth fel y cair byd ei achub, a'i atgyfodi oddi wrth y meirw fel y bywyd ni fyw yn ddywedd ac yn tai ynom ninnau. Sancteiddia ysbryd y bara hwn a'r gwyn hwn, dyroddion i ni, fel y bont i ni yn gorff a gwaed ein iachawdwr Iesu Grist. Y nos o brydachwyd ef cymerodd fara, ac wedi rhoi diolch fe'i torodd a'i rhoi i'w ddisgyblion gan ddweud, cymerwch, biwtewch, hwn yw fy nghorff a roddau drosoch. Gwnewch hyn cof amdanaf. Yr un modd ar ôl swper cymerodd y cwpan, ac wedi rhoi diolch, fe roddodd iddynt gan ddweud, yfwch o hwn bawb, oherwydd hwn yw fy ngwaed o cyfamod newydd, a dywelltau drosoch a thros lawer, maddeuant pechodau. Gwnewch hyn bob tro yr yfwch ef, cof amdanaf. Cyhoeddwn ddirgeledd y ffydd. Bu farw Crist, atgyfododd Crist, daw Crist mewn gogoniant. Fel y gorchmynodd ef i ni o dad, yr ydym yn cofio Iesu Grist y fab, gan gyhoeddi ei farwolaeth fuddugoliaethus a chan ymlawenhau yn ei atgyfodiad
a disgwyl iddo ddod mewn gogoniant. Deiwn ar bara hwn a'r cwpan hwn i ti, derbyn ein habeth o ddiolch a moliant. Adfer ac adfwyad y holl bobl, adnewyddon ni a phawb y gweddion trostynt, a thras a thfendydd nefol, a derbyn ni yn y diwedd gyda'r holl saint, e llawenydd di-derfyn hwnnw, a addawyd i ni gan dy fab, ein harglwydd Iesu Grist. Trwy ddywef, gydag ef yn ddywef, yn un dod yr ysbryd glân, iddo ti dad holl alluog, yw pob anrhydedd a gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Fel y dysgodd ein iachawdwr ni, gweddiwn yn hyderus. Ein tad, y rhwnnwyd yn y nefoedd, sancteiddiad y enw, deled y dernas, gwneled y wyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara bynyddiol, a maddau i ni ein dyledion, fel y maddeuon ninnau ein dyledwyr, ac nac arwain ni i brofedigaeth, eithau gwared ni rhag drwg, canis eiddo ti o dernas, a'r gallu a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Dy gorff drylliedig, llwch ein llwch a cnawd ein cnawd, dan glwyfau dy gariad tangnefeddus, dawn gyflawn i ni mewn tangnefedd. Tangnefedd y bythol ddiw, a fo gyda chwi bob amser. Rhan yn arwydd o dangnefedd. Iesu yw oen diw sy'n dwyn ymaith bechod ar byd. Gwyn ei byd, y rhai a elwyr yw swper. Waredwr, nid oeth yn ddeilyngith derbyn, ond dywyd y gair, a chaf i a chau.
Gras a thangnefedd a fo gyda chwi. Bydded i'r Crist croeshoeliedig eich tynnu ato ef ei hun, sy'n sylfaen ddiogel ffydd, yn gynhaliwr cadarn gobaith yn y sicrwydd maddeuant pechodau. A bendith yw holl alluog, y tad, y mab a'r ysbryd glân, y fo yn eich plith, ac adrego gyda chwi yn wastad. Amen. Awn ymaith mewn tangnefedd. Yn enw Crist. Amen.